Gwobr Byw'n Iach. Y tri uchaf yn y categori yma yw Cylch Meithrin Aberteifi, Cylch Meithrin Ffynnon Wen, Cylch Meithrin Sarnau Llanderfel. A'r enillydd yw Cylch Meithrin Ffynnon Wen. Mae byw'n iach yn rhywbeth sydd yn cael ei annog yn Ffynnon Wen trwy'r amser. Mae byrbrydau iach a chytbwys yn cael eu cynnig i'r plant ac maent yn dysgu sgiliau coginio iach yn y cylch. Fe greodd y cylch lyfr resetiau mwyn i'r rhieni a'r plant wneud y resetiau gartref. Mae'r cylch yn tyfu llysiau yn yr ardd gan gynnwys tatws hefyd. Mae'r staff yn gwneud ymarfer corff gyda'r plant a chael ymweliadau gan nyrs, deintydd a meddyg i sôn am byw'n iach, gan weithredu cynllun gwen sy'n helpu plant i ddysgu brwsio i dannedd yn gywir. Mae'r cylch wedi ennill gwobr aur am iechyd mewn gweithlu bach a baner werdd am ailgylchu. Llongyfarchiadau i Cylch Meithrin Ffynnon Wen.